Sekarang mah musuh musuh lagi apa salah thapa salah nai jangan ke komen hayang kayaknya lihat Bukung si hulman goda hai kotoma nono te bo borok komen kaham khasina hino. Oi dolrok norok bahai tongbai dolrok sengtini beri khaksa sla khaksa Facebook o phai motok jak tongphainani video no rules khailanya tai o script abul tabul seyei audience rok no motivate khanya hne video snamnai rok no borong ni script no sengtini kaham kai seyei seng palkhai borong no yapari rilanya dolrok ani Instagram ni link description no rija kisa follow khari laija baigade ang botinile lachituti phano norok no follow masanka hengke norok no jabardasti follow rok bika sanja kare o tinini brand tonic sawi brand khajak rok ni video no sengeri laisinai ini bukung barana tama taita lo si de borok le cha phone hai gathap su bokong wai dolrok iko o borong no triprani kobor ni bisingo koboran saja nijini nok ni bokong bai ungjak liya tabuk hingke bazar ni desi bokong yak bai snamjak basi yokhak na pala oi matha kharap berei a borok bai lakano tai yokhak treng de musungu hnei kui atarok bai yokhang nang wahaja olokhai ni na abo kunia awan tilom jak khaila liling ung thangana lei chana jak bai ke sipau kai sajak bulei yong sajak kesi sabrung जों जेमन या गोथांगै गामला खाय जामा हाय गता हाय केसि खा केसि बहायनो खायोसि साम केसि रंलाय खायलाय दं नोंखाय bo borok rok bai asuk mutari rok bai yakhwagei kutoke phunuk jaka hino dolrok obahay borok rok no motok jangma bisi da hinane natamo hinane nijini deharsi gola belai ransatei ransai tongkha hingke ba o tei mungsa ba teisa tei ranti haike no ransai tongkhana bele asuk condition hamyawo o musungma rokla nini sakao boron phai hino mal jat kaham hinmale sida expire date pati o phano kaham haisi nini abo Samsung company ya Tata company rok singkhana o nok ni nok phangbata mo thik mote thik ada ok pungri sari me da aboni bagui ja o brusuk ba asuk agar makalai he beti agar mung agar kahinu asuk bo phang mura muru sia dasnga nanye ro tamo nung nini abo no gutal bufung date ya dana musung nuklai dong ge borok ba je por sipa abok de borok bono de je por samke khai tong toma oi motok karakti nung jesek pano nini khokti ate kokro kok tong di hai pano nini akong no khnawi buite musung jaknai kri kha kunia oro Facebook ni mungoi video khai nijini sakni musungma rongma share khai tong phai tring katana nangma kok no phano ate ke phai share khai pedi kobor sluk puning kana ba bari khatai ko sabo charsa jini borok ba tong thangan no nung tama ke musuh nung tama ke khanya nung tama ke phunungnai hai binda sa khayosi itsa kesi thang tar mane hingke buitabung nini kokmate eber camera basango phai sikhagei tagai phunung laisina tana khub audience rongno gyan kaham bangmung bakhabla obo hai gyan kri musuk bwrino tabung no social media wo first time nugo haisi nono nugui ba miya khali pasong sunuji lasijagei sinjo bitisai ma thibai siwon bele nini a manlokhai nungsida posu pakhe rok bai baksa panon tamri morong otai iko sikla puru mukri bosong sokogri rijangani jila wan tete Facebook upload khana ta nai thok jai video ani ma samang no bas sekarang mah musuh musuh lagi apa salah thapa salah nai jangan ke komen hayang kayaknya lihat ta hamalang theng hone bising kai jawi teking kado nini asla buya beri buya kikrok suya selema rok no buikin nanglangan haja tamo sak nung mentanyen ta bora haja matong beri rok ni bising ni mane kane mesai tong haba bui bai ba komen hambe khajang nanu bele nono tei bo borok hamjagai komen kaham khasina sa yan kri nijini tomung nok hai wansuk na ya tai abar bunyo si seisingma haike singja seisingma no si buiti hai kirijak bayano nini a khata selemung rok no bui kirijak na kere o malakai nung ba borok brujuk rok ni khogai kantreng tongka hino nung bising ni mane rok si sompuno khai paimaya a malala nung paina ko ge audience rok nini tomungo nugui nono selada neu machongdan ni beri jotono confuse mator mani tol rok tor mani kasing bokong hai ngui tongkha tor sengla langkano ate rok sikha rok ta phunuk treng de olokhai kunia phade wi bras ngui sap kesar thangbayan last of february by thena hne naitok phana tokra sapana maragla neng phunu yapano nini abo rza kotomano singbo saimano asekai phele sikha gai phunukai ba nini abo ba buinu kachida khwa nangai marang thangan blasa o bini nokni family ni borok ba ateke sikha gai phunuma rongon nugui bdeke control khai tongmangkha next time bo ateke sikha gai phunungna pano kisar rejanai kandi olokhai ri patla kophondok manjakhai tracha phateui peplai phaine bisi ferkre dolrok tini bagai video orno mathakjak sinai norok o video no chajak kahangke kisa share khari laidi video ni paithagau ta shan rongo saimarewo ani Instagram bo kisa follow khari laji thane follow khai ako dibakhe ako bakhai norok ni phono leptin hakor bising pan daire hodi hengke thangka do dolrok bye